Fellow Malawians, 10 days ago, you, each one of you, woke up at dawn and stood in a long line for hours to exercise one of the most sacred rights you have as a citizen, the right to vote. I'm proud of the way that you conducted yourselves as voters on that particular day. For your conduct was peaceful, orderly, and lawful. You did this because you trusted that those competing for your votes and those tallying and tabulating your votes would likewise act lawfully. In short, you went to cast your vote believing that your vote would be counted correctly, fairly, honestly, and openly. Tragically, within 48 hours of voting, it became obvious that the tabulation of your votes was being manipulated in broad daylight. When I saw this injustice, I could not be silent. I spoke out publicly against this because it was a blatant effort to rig the elections and subvert your sovereign will as Malawians. I did this hoping that the Malawi Electoral Commission would respond by catching the perpetrators and addressing the irregularities I had highlighted. Sadly, the alarm I raised fell on deaf ears. In fact, the Malawi Electoral Commission seemed to react to my cry for justice by becoming defensive and combative, assuring us that all was well and that there was nothing to worry about. Thanks to your vigilance and unceasing prayers, it took only 12 hours for the whole world to see that the MEC's public assurance that no rigging would happen was an empty promise. This happened when an officer of MEC itself was arrested in Nsanje for tampering with result sheets for multiple polling centers. That same day, I sent a delegation of MCP officials to MEC to lodge a verbal complaint in person, followed by a written complaint about multiple polling centers where similar acts of fraud had been observed. When we saw that there was no response from MEC after 2 nights, we had no choice but to turn to the High Court, which issued a stay order stopping MEC from announcing any presidential results until our complaints had been addressed. To everyone's shock, instead of responding to the court order by addressing our complaints, MEC responded by partnering its lawyers with DPP lawyers to lift the court order so that the presidential results could be announced without resolving our complaints. MEC then launched a smear campaign against us by publicly claiming that we never even submitted any complaints to them in the first place. And so, On Monday night, during a regular press briefing by the chair of the Malawi Electoral Commission, we all learned from her that our court order had been lifted well before our lawyers had even been informed. 20 minutes later, she reappeared with a statement that had already been fully prepared to declare Mutharika the winner of the 2019 elections. Fellow Malawians, what we have witnessed in front of our very eyes is not an election, but daylight robbery. A crime against our decency as a people and our democracy as a nation. I know that most of you in front here as well as out there have mourned for our nation in the face of this crime. And so have I. But tears are not enough. I know that many of you feel angry at the failure of our institutions to serve our national interest. But anger is not enough. I know that some of you have already tried to take the law into your own hands by rioting and causing social unrest. But the lawlessness of mob justice will not solve the lawlessness of electoral injustice. I know that some of you have even considered giving up voting altogether. But giving up our rights as citizens only emboldens the wrongs of criminals. We have come to a moment in our history when we must make a choice. Either we sit back as our country is ruled by thieves who have stolen an election as a license to steal our taxes, or we can stand up and stop this mafia state once and for all. Today, I want to tell you where I stand between these two choices. I, Lazarus Chakwera, reject MEC's fraudulent presidential results and I join all Malawians in rejecting that MEC's declaration of Mutharika as the winner represents the will of Malawians who cast their votes. For this reason, pursuant to section 114, subsection 1, and subsection 3D of the Parliamentary and Presidential Elections Act, and having gathered overwhelming evidence of gross violations of that act, I have started filing a petition to the High Court of Malawi to nullify MEC's presidential results and declare the presidential elections of May 21, 2019 void. Initially, I had also considered applying to the court to stop the swearing in ceremony and inauguration. However, I decided that this would not be in the best interest of the country because the protracted absence of a president and cabinet would disturb the state service provision and cause millions of innocent Malawians to suffer. Still, I am aware that the DPP's illegal accession to the presidency has already started to inflict suffering on innocent Malawians. As I speak, dozens of civil servants, soldiers, and police officers are being unceremoniously transferred from urban areas to the remotest rural areas for simply supporting MCP or having come from regions where most people voted for MCP. In addition, dozens of young people in the central region have recently been arrested, and MCP offices have been raided and tear gassed without provocation by cadets masquerading as police officers. These are the lawless acts of a mafia state, and it is imperative that we end this state capture by thieves in order to end these abuses and ensure that those committing them face the law. In the meantime, if you know someone who has been unjustly transferred or beaten up or arrested, please support them. If you yourselves witness acts of fraud by MEC officials during the election, please report your testimony to our head office for inclusion in our petition to the High Court. If you served as an election monitor of any party and have in your possession copies of result sheets, I ask you to make those available to us so that the truth must be known. If you lead an organization that wishes to stand up for justice, I urge you to come out in the open and take part in the cause, in this case, as friends of the court. And if you are angry and heartbroken because your vote was not counted properly, I can tell you, regardless of your party, to join thousands of us who will march peacefully to the High Court from the day the hearing starts to the day it is concluded. Fellow Malawians, this election has laid bare the corruption that has contaminated all our governance institutions. The corruption done in this election is an indictment on all of us, whether we are citizens who have allowed it to be done in our name or foreigners who have watched it happen in our face. We have all colluded to create a society in which thieving is a rewarding trade. And so all of us must stand up together to fix this now. This is no longer a struggle for MCP to form a government or for me to be president. It is clear from the rigging of this election that this is a struggle for Malawi to be free. This is a struggle for all of us. So I look forward to seeing you all in court when the hearing starts, so that Mutharika may see that he is operating illegally and on borrowed time. The people who stole this election for him were expecting that once he gets sworn in and inaugurated, their crimes will be buried. The money they have been paid will be hidden. And we will all give up on reclaiming our stolen rights and votes while we suffer in silence for another 5 years. They have even started spreading lies that MCP is now divided, hoping that this will stop us from uniting to claim our country back. But we will now show them that it is them who are mistaken. It is they who are about to be scattered. This is the resolve that unites us. For Malawi to rise, Mutharika must fall. God bless Malawi. Thank you. Yes. Thank you. Amalawi azanga, masiku 10 apitawa aliyense wa inu mudauka mamawa mbandakucha nkukayima pa mzere wautali maola ochuluka kuonetsera chimodzi mwa maufulu anu ngati nzika ya dziko la Malawi, ufulu wokachita voti. Ndili wonyadira ine chifukwa mudachita izi monga ngati wovota pa tsiku limene lija mwa mtendere, mwa dongosolo komanso motsatira lamulo. Mudachita izi pokhulupirira kuti iwo amene akupikisirana mavoti anu komanso iwo amene akaonkhetse mavotiwa adzachitanso chimodzimodzi kutsatira malamulo a dziko lino. Mwachidule nnene kuti mudakaponya voti yanu pokhulupirira kuti voti yanu idzawerengedwa moyenera komanso moona mtima ndi poyera. Mwachisoni, patangopita masiku 2 zidaoneka kuti zinthu sizikuyenda monga zidayenera kuyendera, ndipo anthu anayamba kumasintha manambala poyeretsetsa kuti chisankho cha inu Amalawi chibedwe inu mukuona maso, ndi kuti chifuniro chanu monga Amalawi chisawerengedwe mpang'ono pomwe. Ine ntaona kuti zayamba kuchitika zimenezi, ndalephera kuti ndingokhala chete, ndiye ndalankhula pagulu. Nkunena kuti kuba kwamsanasana chotere pofuna kuti masankho amenewa asawerengedwe bwino sizoyenera. Ndachita zimenezi mchikhulupiriro chakuti a Malawi Electoral Commission agwira anthu amene akuchita zimenezi nkuonetsetsa kuti zakonzedwa zimene zinaonongedwazo. Mwachisoni, ine mmakhala ngati ndikulankhula mochenjeza, koma chenjezo langa lidagwa pa makutu ogontha, chifukwa a Malawi Electoral Commission kuyankha kwawo kudadzakhala ngati tsopano kopeza zifukwa ine nkumatsimikizira dziko kuti zonse zili bwinobwino, palibe amene ayenera kuda nkhawa. Ine ndifuna ndikuthokozeni chifukwa chakukhala tcheru kwanu komanso mapemphero anu wosalekeza, chifukwa padangopita maola 12 okha mpakana dziko lonse lapansi lidayamba kuona ndikuti zimene amalankhula a MEC nkumatsimikizira inu Amalawi kuti zonse zili bwino lidali lonjezo lopanda pake. Zidachitika izi titangomva kuti mmodzi mwa iwo amene amayang'anira masankhowa ku Nsanje adagwidwa ali ndi mapepala ankhaninkhani wa ma polling center angapo, ndipo zitachitika zimenezi ine ndatumiza tsiku lomwelo atsogoleri wathu a chipani cha MCP kuti adandaule ku Malawi Electoral Commission mawu apakamwa amene usiku omwewo adatsatidwa ndi ndondomeko yolembedwa pa mapepala kuperekedwa ku MEC, komanso titaonjezeraponso malo ena amene zimene zimachitika ku Nsanjezo zakhala zili kuchitika dziko lonse. Titaona kuti palibe yankho lililonse kuchokera ku MEC, patapita usiku uwiri tidaona kuti tilibenso china chochita koma tipite ku khoti tikayipereke nkhaniyo kuti wa khoti anene kuti wa MEC asalengeze pokhapokha zimene tinapemphazo, tinadandaulazo ziyankhidwe. Koma aliyense adadabwa, adadzidzimuka kuti m'malo momayankha zimene ife tinadandaula ku khoti ndi kuti iwo akhoza kuziyankha zimenezi mwakuti tonse tikhutire, wa MEC adangophatikana maloya wawo ndi maloya wa DPP kupita ku khoti nkukanena kuti chichotsedwe chiletsocho. Koma madandaulo athu asanayankhidwe. Zitachitika zimenezo, a MEC adayamba tsopano kunena bodza lamkunkhuniza, kumanena kuti sanalandirepo nena dandaulo limodzi lomwe kuchokera ku MCP, nkumauza dziko lapansi kuti ife ndife anthu abodza chifukwa iwowa sadalandire dandaulo kwa ife. Kufikira mpaka pa Mande usiku, Adatiuza nthawi imeneyi ankapereka mawu ku dziko monga adakhala akuchitira, nkutiuza kuti chiletso chija ku khoti chachotsedwa, ndikuti nthawi imene amanena zimenezo nkuti ngakhale maloya wathu asanauzidwe, asanapatsidwenso chikalatacho. Koma padangopita 20 minutes, mphindi 20, adabwereranso nkudzalankhula zakuti iwowo ali nazo kale zolengeza zokhudzana ndi amene wapambana pa masankho a upurezidenti. Amalawi azanga, ichi taonachi ni maso athutu napo khudza za masankho yawawa zichitoonetseratu kuti nkuba kwa msanasana. Chinthu chimene nkulakwira ulemu wa ife Amalawi komanso kulakwira demokalasi imene tonse Amalawi timayilemekeza. Nudziwa atu ine kuti ambiri a inu mwakhala mukulira, kulirira mtundu wathu chifukwa cha choyipa ngati ichi. Nikuwuzeni kuti nanenso nakhala nikulira, koma misozi siyokwanira pa nkhani ngati iyi. Ndikudziwanso kuti ambiri a inu muli ni mkwiyo chifukwa chakuti mabungwe athu ofuna kuti azionetsetsa zimene Amalawi ambiri akufuna sakuchita zimenezi ayi. Koma ndikuwuzeni kuti kukwiya sikokwanira. Ndikudziwa kuti ena a inu munayamba kale kumachita zinthu zakuti muswe malamulo, kapena malamulo mungowatenga ngati ali m'manja mwanu tsopano, kuyamba zipolowe, kuyamba kutseka misewu ndi zina zotere. Koma zipolowe, kungofuna kuti muonetse mkwiyo wanu, zimenezo sizithandiza kuti cholakwika chimene chachitikachi chikonzedwe. Ndikudziwa kuti ena a inu mwanena kale kuti ana ine ndiye sindidzavota nawonso. Koma kusiya kuonetsa ufulu wanu ngati nzika ya Malawi, zimenezo zidzangopereka nyonga, mphamvu, mangolomera kwa anthu amene wazolowera kuchita zoyipa kunoku kuti azipitirira kuchita zoyipa. Apa tafika apa tsopano mpamphambano mu mbiri ya dziko lathu kuti kodi titani, mpofunika aliyense apange chisankho, chisankho chakuti mwina tingoyika manja kani mkhosi nkumangoti nanga titani popeza watibera, ndipo kuberako nkuonera kuti tsopano akhale ndi mwayi wopitiriza kuba misonkho ya ife tonse. Koma tikhozanso kusankha kuyimirira nkunena kuti mayendetsedwe a dziko a mtundu umenewo afike pamapeto pothera. Ndiye lero. Ndikufuna ndikuwuzeni Amalawi azanga kuti ine ndayima pati pa zisankho ziwirizi. Ineyo Lazarus Chakwera ndikukana kuvomereza zisankho zobera zimene adalengezazi. Ndipo ndili pamodzi ndi Amalawi onse amene akukana kuti kulengeza kwa MEC kumpanga Mutharika kuti ndiye wawina masankho yawo zikutsutsana ndi chifuniro cha Amalawi ambiri, Chifukwa cha chimenechi, polondola lamulo limene limakhudzana ndi masankho a purezidenti, aphungu ndi makhansala, chaputala chake 114 ndime ya 1 komanso ndi ndime ya 3 d, chifukwa cha maumboni ankhaninkhani wokhudzana ndi mmene lamulo limeneli laphwanyika pa masankho amenewo, ndayamba ineyo kuyika ku khoti mlandu wakuti udzaweruzidwe ku High Court, kunena kuti masankho a purezidenti ndi zolengezedwa zakezi zikhale zosavomerezeka. Poyamba ndaganiza kuti ndipite ku khoti ndikaletsetse kuti wina asalumbiritsidwe ndi kuti asayambe kulamulira, koma ndaona kuti ganizo limeneli liyika pa chiopsezo Amalawi wonse ogwira ntchito mboma, amene mpofunika kuti zinthu za boma zizipitirirabe kuyenda, anthu atumikiridwe, kusiyana ndi kuti anthu apitirire kuzunzika akuyembekeza kuti akhale purezidenti ndani. Ndikudziwanso kuti Amalawi ambiri wayamba kale kuona chizunzo chimene upurezidenti wolandawo wayamba kuchitira Amalawi wosalakwa. Umu nulankhulira amutu nkuti anthu ankhaninkhani wayamba kale kusunthidwa, anthu ogwira ntchito mboma, asilikali, ngakhalenso apolisi akumachotsedwa mopanda ulemu pang'ono pomwe pa thalansifala. Wena achoke m'matauni azipita ku midzi, komatu chifukwa chake nchongoti amaonetsa ngati ali mbali ya MCP kapena akuchokera m'madera amene anthu ambiri anavotera chipani cha MCP pakati kaya ndi kumpoto. Komanso achinyamata ambiri wamangidwa kale chifukwa chakuti amaonetsa kukwiya kwawo kuno ku chigawo chapakati ndi zimene zachitikazi. Komanso mu nyumba tilili ino, anthu atasonkhana pano pa malo athu, kudabwera apolisi omadzaphulitsa mabomba okhetsetsa misozi, chinthu chimene chili chosayenera m'malamulo a dziko kulikonse, ngakhale dziko lonse lapansi, kudzaphulitsa nyumba ino mu njira ya mtundu umeneyo. Koma tikudziwanso kuti ndi makadeti amene amangovala uniform ngati apolisi. Nkhani ngati izi zoonetseratu kuti pali chisawawa chosafuna kutsatira lamulo ndi nkhani zimene zipangitsa kuti ife titsimikizike mtima kuti dziko lisayendetsedwe ndi anthu akuba, koma kuti zinthu za mtundu umenewo zithe, anthu azitsatira lamulo, aziopa lamulo. Pali pano, ngati inuyo mudziwapo wina amene wangokhala pa transifala koma mosayenerera, wina amene wamenyedwa, wina amene wanjatidwa, pitani muwathandize. Ngati mudziwa kapena mwaona zina zimene zidachitika ndi anthu oyendetsa chisankho wa MEC pa masankho angothawa, chonde umboni wanu dzatipatseni kuti tionjezere pa zimene tili nazo kale zokhudzana ndi mmene masankho yawa sadayendere bwino. Ngati inuyo mnali monitala pena pake ndipo muli ndi mapepala wosayinidwa wokhudzana ndi zimene mdaona za masankhowa, bwerani poyera mudzaonetse kuti choonadi chioneke pa mbalambanda. Ngati mumatsogolera bungwe limene lifuna liyimirire choonadi komanso chilungamo mdziko mwathu muno, ndikulimbikitsani, bwerani poyera ndipo inuyo mukhale ndi gawo lolowera nawo pa nkhani imeneyi ngati abwezi wa khoti, kuti chilungamo Amalawi onse achidziwe. Ngati muli okwiya ndipo mtima wanu wasweka chifukwa voti yanu sidawerengedwe moyenera, ndikukuyitanani nonse, palibe kanthu ndinu achipani chanji, kuti tiyeni tigwirane manja tonse. Nkhani imeneyi ikayamba kukambidwa ku khoti, tizikapita kukamvera, koma mwaufulu komanso mwamtendere, wopanda chiwawa ndi phokoso, kuyambira pa tsiku limene nkhaniyo iyambidwe kuweruzidwa kufikira adzagamule nkhani imeneyi. Amalawi azanga, masankho yawa wangoyika poyera chivundi chimene chilipo mdziko mwathu muno, chimene chalowerera paliponse, ngakhalenso m'mabungwe amene amaona kuti kodi dziko luyenda bwanji. Katangale wachitika pa masankho yawo ndi umboni wa poyera kuti tonse Amalawi ndife olakwa, chifukwa timaonerera zinthu mwadaladala nkumapangitsa kuti aliyense aziona ngati kuti kuba nkumene kumapindulitsa ndi kulemeretsa munthu. Angakhale anzathu amayiko akunja amaonerera zimenezi daladala, tonse tili kuona ngati kuti zinthu zinzovomerezeka chifukwa chakuti Amalawi palibe chimene amachitapo. Koma yakwana nthawi yakuti ngati zinthu zikonzeka, zikonzeke ulendo wake uno, chifukwa zafikapa si nkhaninso yongotchula kuti kodi a MCP ndiwo ayendetse boma kapena ayi, kapena kuti kodi akhale President Chakwera kapena ayi. Zafikapa nzakuti kodi tiumenyera ufulu wa Malawi kapena sitifuna Amalawi akhale mfulu. Ndiye kuti nkhondoyi tsopano nja ife tonse. Chifukwa cha ichi, ine ndili mchikhulupiriro kuti ndidzakuonani nonsenu. Ine nukamvera mlanduwu ku khoti kuti inuyo mudzakhala nawo, kuti Mutharika adzaonenso kuti ulamuliro ali nawo lerowo ngobwereka, komanso wosavomerezeka. Anthu amene anaba masankhowa kubera iyeyo, ndiye nkumaganiza kuti popeza walumbiritsidwa tsano zathu zili bwino, azidziwa kuti uchimo ngati umenewo sungakwiriridwe. Ndalama zimene zikhoza kusintha dzanja ilo pita dzanja ilo, naganiza kuti zikwiririka, zibisika, adziwe kuti zimenezi zidzakhala pa mbalambanda, chifukwa mavoti akubera wa Amalawiwa nkumalola kuti Amalawi azingozunzika wosakambapo chilichonse mpakana zaka zina 5 zithe, adziwe kuti ulendo uno Amalawi ake si amenewa. Nnena pano tiwayamba kale mabodza womanena kuti awa MCP sakugwirizananso pa nkhani imeneyi, wagawikana, ndipo titadzafika apa basi tathana nawo, nkumaganiza kuti zitiletsa ife kukhala ndi umodzi wakuti tione choonadi m'malo mwa Amalawi onse, walemba m'madzi. Posachedwa apa tiwaonetsa kuti iwowa ndiwo amene ali wolakwa komanso abalalika mtundu wonse. Ichi chitu nchimene chatilimbitsa mtima ifeyo, chifukwa ife tifuna tikhale Amalawi wogwirizana ndi woyanjana, ndipo kukakhala kumenyera chilungamo tonse tili ndi umodzi kuti Malawi adzuke, Mutharika agwe. Zikomo kwambiri. Mulungu adalitse dziko la Malawi.